datang di RI Mart, silakan. Iya kak. Gose, Ci, Ro. Hanya satu ya kak. Kameranya satu ya kak. Kapsul dan gigi berlubangnya satu ya kak. Sikat gigi formulanya satu ya kak. Ono kesakan. Nggih. Biasa, Bang. Gulanya satu ya kak. Nutribusnya satu ya kak. Ini sedap minumnya satu ya kak. Tenggo vanilanya satu ya kak. Iya. Kalau yang ini mbak ada sari wanginya sekalian. Harganya itu 6.500. Kalau ini ada promo mbak, harganya 5.500. Gimana mbak? Ya. Saya masukkan ya mbak ke daftarnya. 9.400 kak. Saya ngusan bu. Yang ngusannya 100.000 ya kak. Kembaliannya 30.600. Terima kasih kak. Saya tunggu kedatangannya kembali.